Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Hukmu teqlîdî fil eqîdetî. Hukmê teqlîdê di eqîda Îslamê de çi ye? Yani di van meselê eqîdê de, ê baweriyê de meriv mesela bi teqlîdî meriv bawer bike, bi teqlîda hineka bike, teqlîda alimina bike. Ev ya hukmê wê çi ye? Ka dî teqlîd çi wê biga wê bê. رأينا من الأفضل أن نعرض لكم التقليد في العقيدة من خلال الفقرتين التاليتين. Di nava her du feqrê ku were de em ê eqîdê ji wara ka hukmê teqlîda di eqîdê de çi ye? Em ê ji wara beyan bikin. El-ula a pêşî aqwal û ulemai usuluddîn el-eqdemîn. Ev ulemayê usuluddîn yanî ev ulemayê ku bi ilmê eqîdê meşgûl bûne ka gotinê wan di vê xisûsî de çi ye va ulemayê me yê kevin. Ev ê berê ev ê kevin ka di heqê vê teqlîda di eqîdê de teqlîda di baweriyê û îmanê de Yani wexta îmana meriv teqlîdî be ne tehqîqî be eceba hukmê vê çi ye? Ê yek jî ev ya dua jî ev thaniye netaicun nazarî ve tefekkurî fil ayatil kewniye. Netîca van nihêrtinê di ayetê kaînatê de van elametê Xweda Celle elametê ezameta Xwedê, meznayiya Xwedê di vê kaînata hanêkê de wexta meriv di wa de tefekkur bike ka netîca wê nakê çawa ye. Îdî bi vî şeklî el ula ya ewil aqwal ulemay usul dîn el eqdemîn. Ev ulemayê usuluddîn evê ku bi ilmê eqîdê meşgul bûne. Ku em dibêjin bi usuluddîn yanî aslê dîn. Aslê dîn eqîdê ye, bawer, bawerî ye. Çunku insanek wexta baweriya wî tune be, çi bike bê feyde ye, jê nayê qebûlê ji teref Xweda ve Celle Celaluhu. Insanê baweriya wî tune be, limêj ke û limêj jê nayê qebûlê. Ser rojî bigire û rojî jê nayê qebûlê. Ji bo emelekî ku Xwedê emir kiriye ji meriv bê qebûlê yanî li ba Xwedê divê baweriya meriv îmana meriv hebe. Îdî ew îman jî tabî yanî îmana tehqîqî heye a bi delîl û bi isbat heye û îmana teqlîdî heye a ku bê delîl û bê isbat. Hema ê şexsekî alimekî gotiye meriv jî bawer kiriye meriv jî wek wî dibêje weke wî bawer dike. Mesele yanî ev îmana wiha bê delîl û bê isbat û bi teqlîda alimekî eceba ev îman çawa ye? Ulemayê me, ulemayê me yî berê selefê me yî salih eceba di heqê vê îmana teqlîdî de a ku de ne bi delîl û isbat e ha ev hukmê wa di vê qon di vê mewzûê de çi ye? Leqed arifna mimma teqeddeme ji vê ya ku me derbas bû me berê jî me di va xusûsa de îzahat kiribûn me hîn kir enne el-mukellefe şer'an yecibu aleyhi en ya'rife Allah yeqînen. Yani insanekî mukellef ê ku hate ji teref şer'ê fe mukellef be yani balix be Însanekî ku hate hedê bilûxê balix be û însanekî ku bi aqil be ev ê ku yanî şertê teklîfê tê de yani mesela di cî de bin ew însan yeqînî divê bizanibe ku Rabbekî wî heye. Yani xaliqekî wî Rabbekî vê kaînatê heye ve ew Rabb çi bêje çi emir bike divê ku meriv weke emrê Rabbê xwe yanî bimeşe û hereket bike. Ev jî delîla me ser vê ku yanî meriv divê wacibe ferz e ku meriv bawer bike ku Rabbekî meriv heye û ew çi bêje divê meriv weke emrî wî yanî bimeşe. Li qewlî Teala şu Xweda di Quranê de gotiye fe'lem ennehu la ilahe illallah. Divê bizan be muheqqeq kî bizan be ku. Ji Rebbê vê kaînatê ji ew Rebbê ku navê wî Allah e, ji wî pê ve îlah tune ne. Yani îlahê bi heqî tune ne. Ew hineka ji xwe re îlahê bi virra çê kirine. Wela bi darwa ji dara, ji kevira, ji insana, ji wekî dî ji xwe re Reb îlah neqandine. Ema Rebbê kaînatê vê dibêje di Qur'anê de kî Qur'an jî kelamê Xwedê ye. Bizanibe ji wî Rebbê ku navê wî Allah e, ew îlahê ku navê wî Allah e. Ji wî pê ve îlah tune ne. Westagfir li zenbike ji gunhê xwe re jî ya îstîxfar bike, taleba efûkirina gunhê xwe ji Rebbê xwe bike, ji wî zatê ku navê wî Allah e jê bike. Welil mu'minîne û ji Musulmana re jî zilamê Musulman wel mu'minatê pîrekê Musulman re jî dua bike, taleba taleba efûkirina gunhê wa bike. Wallahu ya'lemu muteqellebekum ve methwakum. Muteqellibê we jî Xweda zane. Yanî ciyê hûn bi roj bi şev ji xwe re lê digerin, vir de wir de hûn ji xwe re digerin. Yanî yanî belxasa bi roj hûn ji xwe re te dî ciyê gerê roj e. Hûn digerin û meswayê we jî yanî ciyê hûn tê de êvarê dihewin. Yanî xaniyê hûn tê de ne, mala hûn tê de ne, qula hûn tê de ne, yanî ciyê hûn tê de dihewin Xwedê Teala pê dizane. Yanî halê wey bi roj jî, halê wey bi şev jî, hûn di hundirû de jî bin Xwedê bi halê we zane, hûn derve jî bixta hûn dixebitin jî Xwedê Teala halê we dizane. Di her halî de Xweda xeberdar e ji hal û ehwalê we. Êdî bi vî şeklî Yani mana Xwedê Teala Quran de gotiye bizan be ku ji îlah ji wî zatê ku navê wî Allah e pêve îlah jê pêve tune ne. Ev ê dît insana ku ji xwe re hin insanê kafir xerab ji xwe re çê kirine wana ne îlahin wana ya îlahê bi darwane. وتتضمن هذه المعرفة الجزمة Ev marîfet cezmê dixwaze çunku ilim tiştê ku geve meriv heqîqî zanibe, qet'î zanibe ilm e. Yani wexta ku tu tiştekî tu tê de bi şüphe bî nabe ilim. Navê wê şüphe ye ya xud navê wê zan e. Ya navê wê texmîn e. Tu dibêz filan tiştî texmîn dikim wiha ye. Ama tişkî ku tu bêjî ev tişt mesle wilo ye, hawa ye, Ew demekî tişt 100% bawerî ku ew tişt wisa hingî dibe ilim. وكونها مطابقة للواقع divê mutabıqê waqi'î be. Mele mesele ev kitêbe wexta ku ez vê bêjim ev kitêbe wî çaxî ev ya ilm e. Ama wexta ku ev ya kitê mesele tevî ku kitêbe ez rabim ez bêjim ev ya henê defter e. Ev ya nabe ilim. Ev bû cehalet. Yani bû cehalet. Wexta ku ev kitêb be û ez vê bi kitêb bizanibim, ha hingî ilm e. Mesela av, wexta ku meriv avê av bizanibe ilm e. Ama wexta ku mesela av e, ama tu dibê tu dibê ev ya hanê mesela tiştekî dî tu wê bizanibî. Wek ava gulayê tu bibêjî, ev ya nebû ilim, bû cehalet. Mesela şîr tu bi şîr bizanibî ilm e, ama ku tu rabî şîr e, tu wî dew bizanibî, ew nebû ilim. Çunku tu şaş zanî. Ha, çi çi be meriv wî wisa zanibe ilm e. وكونها ناشئة عن الدليل û tebî wexta tiştekî ilim be tedî yani divê delîla wê jî hebe. Gere ji delîlê were. Tiştê ku mesela ne delîl be belkî ne wilo ye. Belkî tu şaş zanî. Ama wexta delîla te jî destê te de hebe ha hingî rast e. De wî çaxî tu wî tiştî bi zanebûn zanî. والمقلد إنما يأخذ بقول غيره دون أن يعرف دليله. إدي إنسان مقلد مثلا بگوتنا خلقی دگره بگوتنا غیر خود دگره يعني بگوتنا إنساني وكي دن بگوتنا وان حركتك بگوتنا وان دگره و بي دليل بس عالم عالمك جيرد بيجا يعني ربك في كائناتي هي و أوجي جبوك وي عالمي قوتي أوجد بربك في كائناتي ها أما دليلا كو ربي في كائناتي هي تولو دليلا نزانه. Sadece tenê wî alimî wilo gotiye. Eger tiştekî dî jê re bigota wê wilo bawer bikire. Çunku wî alimî bawer e. Bu şekli şeklî ev ya jê re tê gotin teqlîd. Ev ya dibêjin baweriya teqlîdî. Baweriya ku meriv xwe teqlîdî yekî dî dike. وهو مؤمن عاص إن كانت فيه أهلية النظر. Eger ku qabiliyeta yani araştırmê, lêkolînê, qabiliyeta tefekkurê mesele pê re hebe, qabiliyeta ku karibe serê xwe bixebitîne, delîla bielime, ev qabiliyet pê re hebe û vêya wê qawa qabiliyetê xwe îstîmal neke û wilo hema xwe teqlîdî der û dorê xwe dike. Kî çi dibêje weke wa bawer dike. A ev însanê wilo bi wê teqlîda xwe gunehkar e. Ve illa fehuve mu'minun gayru asin. Ama feqîr û ew qabiliyeta tefekkurê ku serê xwe bixebitîne pê re tine. Awame, nezane, feqîr û ilim, ew wilo ew qabiliyet pê re tine ye. Ji ber wê wexta qabiliyet pê re tine be mesûl jî nîne. Xwedê çi qabiliyet dabe meriv wê ji meriv dixwaze, meriv mesûlê ji wê ye. Wexta Xwedê qabiliyet nedabiyê Xwedê wî mesûl jî nagire. Ê ku qabiliyeta ku eql û zanebûn û şarezatî û serê xwe bixebitîne, tefekkur bike, mesela di delîlê tişta de ha dibê viya bike. Wexta ku ev qabiliyet hebe û neke gunehkar e. Ama qabiliyet Xwedê nedayê, ah Xwedê qabiliyet nedayê wî gunehkar hesab nake çunku ew qabiliyet Xwedê nedayê. Wal muradu bin nazari murad bin nazari en nazarul musilu li ma'rifetillahi azze ve celle. Ew nazar yani ew yani ku insan insan araştırma bike, insan lêkolînê bike ku meriv digîne naskirina Xwedê. Yani nihêrtin û behs û araştırma di kaînatê de ku meriv digîne naskirina Xwedê Teala Celle Celaluhu bi delîlê eqlî û neqlî. Gaye ku em dibên nazar, mana nazarê yani mana tefekkurê ev e, tefekkura va tişta de li ser meriv ferza wacib e. Çunku lazim e meriv Rabbê kaînatê bizanibe, nas bike. Ê ji bo ku meriv wî nas bike, tefekkura di delîl û tiştê ku hebûna wî û ezameta wî, mezinatiya wî, yekîtiya wî de ispatkirin, lazim e meriv li wa jî di wê xusûsê de jî serê xwe bixebitîne. وهذا يشمل الناس جميعا أهل المدن والقرى والبوادي. Her kes di vê de muşterek e. Çi ehlê gunda bî, ehlê bajara bî, wekî dî yani ê ku ew ya îmkan jê re hebin ev ya li serê wacib e. Ema men yeskunu fî şahiqi cebelin ama yekî ku li serê çiyakî be ew fî mefazetin me'zûletin anin nas wel imran ya li çolekî be ku yani ti têkiliyê wî û insana bi hev re tinin. Wilo çûn û hatin û têkiliyê wî li dora wî avayî tine ne û li dora wî insan tine ne. Wilo çolekî li serê çiyakê wilo yani ew tine yani irtibateke wî mesele têkilîke wî tine be. Feyeşteritu en yubellighehu feyeşteritu أن تبلغه الدعوة حتى تكتمل عنده شروط التكليف. لازم دعوة بجيجي يعني اف انساني وصا فيشترط ان تبلغه الدعوة لازم اكو دعوة بجيهوي يعني یکی کو دعوا اسلامی دعوا دین خودی نگها بیده کسی کو چوبه و جیر گوتبه تنه به ولو خبره وی جی اسلام تنه خبره وی جی ji Qur'anê tune ye, xebera wî ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tune ye, ji xwe re serê çiyakî ye, bi tenê ye, irtibata wî bi kesî zana re tune ye. İnsan dora wî hebin, kes bi tenê li serê çiyakî namîne. İnsan dora wî hene, ama insanê dora wî jî weke wî ne. Ew jî xebera wan ji İslamê, ji Pêxemberê Xweda çê nebûye. A ev insanê hanêkê heta teblîg negihiye de mesûl nayê hesabê. Gereke dengê dawê heriyê dawa Xwedê. Gerek xeber bigîjiyê de. Xebera ku Xwedê pêxemberek şandiye ji insana re navê wî Muhammed e, kitabek şandiye navê Qur'an e, dînek şandiye navê İslam e. Lazim e ev xeber bigihê wî insanî, bigihê wa insanê wir. Wexta ku xeber negihiyê û wilo bimirin, mesûl nayêne hesabê, Xwedê wan nade ezabê. وحكى الآمدي آمدي يعني عالمك إسلامي زحف مزنج آمدش ديار بكرة اتفاق أصحاب الشافعي حكاية كريه قوتيه أصحابي يعني حوالي إمام الشافعي يعني فقهيوي كل سر مذهبي وينا تبا اتفاق كنا على انتفاء كفر المقلدي. گوتنه انسان مقلد كله تقليد عالمات كش خور دين خوش عالمات عالم اما دليل مليل نزانه. اما عالم چه جرد بيجي وكوات که. ا گوتی اف انسانه هنه نکافره اف انسانه هنه که اوکه يعني اف انسانه هنه که مسلمانه. اره وار حاصلي في شكل هنه که على انتفاء كفر المقلد قوتي ايه مقلد نكافره. وذكر الحافظ ابن حجر العسقلاني حافظ ابن حجر عسقلاني قوتيا عن بعضهم جهنك أنه أنكر وجوب المعرفة أصلا. قوتيا يعني إنكار كري كريا يعني حافظ ابن حجر عسقلاني عالمك زحف مازنة محدثة كتابي فتح الباري لسر بخاري هي أو جينا كالروايات كدي أنه أنكر وجوب المعرفة أصلا وقال بأنها حاصلة بأصل الفطرة. قلت معرفة يعني هنكرنا معرفة نواجبة يعني ذاتا فطرة إنسان ده هي يعني ناس كرنا خودش خود فطرة إنسان وقتا إنسان جديا خورد ولده خودي ناستك يعني ناس کرنا خودی نب علماندنیه نب هین بونیه. جبر کو انسان زانه تشتکی نو هین کل سر نواجبش خو زانه. فطرتا ویده وقتاش دیا خورت خلقه وی زانه. أو بشكل أو كريه واستدل على ذلك دليل سرفي آنية بقوله تعالى فطرة الله التي فطر الناس عليها. أو فطرتك خدي خلقان يعني أو فطرتك خدي إنسان لسري خلقان ديه. إسلام أوه يعني إسلام فطرة إنسانة وقتا خد تعالى إنسان خلقان دي ويلسر إسلامي خلقان دي. أجر كو إنسانك لسريش لتشولكي با ارتباط بيرة تنبا لأوكي با أو إنسان هناك بي نليزن ويخران نكن أو إنسان وي خدي ناس بك دو خلقان دنا خد ربي خو ناستك بشكل قوتيا. وبقوله صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة صلاج قوتيا هر زاروكي كد والده لسر فطرته دوالده. إيدي جبر فيكي يعني قوتيا أف يعني إنسان شخوت خلقيته خود ربي خو خو ناس كا تشقى عوام جيبه تشقى أو جيبه جبر فيناكي قوتيا يعني إنسان هذا أو تفكر هذا آلاء هذا أو فلان هذا هي إيمانك نوبينه هي أو كنو قوتيا أفيال سر إنسان لازم ذاتا فطرته ويده هي. لبي تدي أف هي يعني إنسان كان هناك مملكتنا هذا كنا مملكة إسلامية نجبر كنا مملكة إسلامية أو فطرته خديك إنسان سري خلقنا أو فطرة جهرية. يعني جدر و دوري خوش إنسان در و دوري خودنا مملكتك كافر ده جدر و دوري خو علم كفري. ها اف إنساني ولو واجب السروان إيمان إسلام دليل إيمان وإسلام دوي بعلمن. لو رأوا فطرته واني كو إيمان حقيقي خده والسر خلقان دي أو إيمان شوية. لبلي إيه كولو هيچ ارتباطه بإنسان چه نبه سري چولو چياكي به و بو شکلی به هنک به نلیست بن هنک وی خرا نکر بن او یا اصلی وی لسر اسلامی عقیده وی فکر وی او کای ده قلبی وی ده او هي فكر وعقيدة وی ده اسلام هي. ولذلك قال أبو منصور الماتريدي أجمع أصحابنا على أن العوام مؤمنون عارفون بربهم. دبي يا أبو منصور الماتريدي أو جيك جي إمام عقيدة قوتية هفالي ما يعني ايكو يعني اف عالميكو يعني مذهبي مثلا امامي حنفينا يعني اصحابي ما كنت بيجن يعني ايكو د مذهبي امامي حنفي دنا راضي بنا خدي الوابا قوتيا اجماع كرنا قوتنا عوامي مسلمانا تف ربي خو ناس تكن وايمانا واج وقبوله وانهم حشو الجنه أوانا حشوة جن يعني إيكو جنة شخوة تجيد كنا في عوام مسلماننا كما جاءت به الأخبار وككو قال لك في خصوص ده حديث هنا. وانعقد به الإجماع إجماع لسري چێبوویە فأن فطرتهم جبلت على توحيد الصانع فطرة وان هاتیە خلقاندن لەسەر تەوحیدا خدا وقدمه لەسەر قەدیمتیا خودێ تعالی وحدوث ما سوا وش غیری خودێ تشتێ دی تەف حادث نەقەدی من پشترە چێبوونە خوش طرف خودێ و وإن عجزوا عن التعبير عنه باصطلاح المتكلمين. اف تعبيري كلمة عالم استعمال تكن بلكي ويك وان بن. تدي عندنا في عالم هذا هناك اصطلاح هنا. هنا كلمة كل سري اتفاق كرنا هنا بلكي وا كلمة نزان بن. أما خدي ناس تكن. أما زانن ربك وهي اف عالم خلقان دي اف عالم تفشترى في فاتي خلقان دين. مثلا في شكل هاني او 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 رب يكي تنيه شريكي ويتنن وسائر في شكل هاني كي عوام مسلمان فيا زانن تبي انفيج بيجن او عوام مسلمان يكو ده ده هناك جيد مملكتي اسلامي يكو اسلام تي تي تطبيق كرن. اسلام سري حاكم الاسلام تي تطبيق كرن اف. وياخد او عوام مسلمان يكو لسري چیان هیچ ارتباط وان بباجار و او کارا چه نبو یولو لسر فطرتا خو اصل خونه. اف جواره تيگو تيگوتن. یانا اف انساني مي فيرو ايرو کو مثلا سر سري بلکه 100 سالیه کفر لسري حاکمه. قانون كفري نظام كفري درس وتعليم وايتم وفلان او تف يعني ادخالش طرف مملكته كافره افج مرة هاتنا ادخال كرنو و جزارو كي مرد مكتبه ده و او كاده تي گوتنو. مثلا ايكو في فا شرطه ده مزن بوبه اف عالم اف نجبارت بيجن. ايفانا لازم اكو سري عقيده خوش سري حتى بني لازم اكو انسان سروا بسكنن او جيل سرخو بسكنن بعلمن. يرى عالم جواره بيجن بعلمن. يانا عيشه وازوره چونكو انسان درو دوری خود مکتبه داد او کد رادو تلویزیون فلانا بیوانا اینترنت وکی دی درو دوری خو عقیده خراب عالمینه ده عالمن ممکنه بعالمن. بفي شكل الشكل هانيك اف عوام مسلمان اكو ام دبيجن اف عوام كود زمان وعالم دبون. او عالم او عوام زمن نه او عوامي فيغات زمان مدنه. ايت زمان مدى قالك عقيدة شاش سريع عوامي مدى هنا لازمك علماء بوان عقيدة شاش مجادلة بكن وقال او انسان يجبو عقيدة خراست بكن دبكو بنزاني جي هناك عقيدة شاش كتبنا ناف عقيدة باوريا واندا فيال لازم اكوج عالم ببرسن هرش خور عقيدة خو مسألة خو حلال خو حرام خو باوريا خو هرش عالم ببرسن شخور بعلمن. و درسي كو ام فيغا تلفزيون دجي ام دبيجن و درسي هاني جي لازم كي مسلمان بهبدنا گوداری کرن جبو كو ام عقيدة خو بشكل راست بعلمن. ام خبرها هفدو بيخ بي بيخن كوفايا اشتا درسنا في شكلي هنا هاي ما بن هاي علماء وكدي من الحملة غير ما جي قالك مسلمان درس عقيدة مسألة بيجن يعني ما عرفت تشويقة هفدوش فا درس عربك. وحقق التاج السبكي في إيمان المقلد فقال إن يجزم المقلد بصحة قول المقلد جزما قويا بحيث لو رجع المتبوع لم يرجع التابع كفاه في الإيمان. يعني قوتيه هنگي إيمانا مقلد جائزة وقتا تامج عالم باور كربه باور كربه يعني عقيدة خوجي باور كربه علمي به اگه بباوري که وصا كريه كو او عالم جج عقيدة خو فقره او نافقره او قا قدر خوشك باور كري كريه اگوتي إيمانا فان جواتي قبولي مثلا يانا كو وكا جدوري حزوري وكا بنكي دوف هباني به هبان بكوفه هره بنك جل بيت چه يعني في شكل يعني هر كي چد بيجا گوی خود و هر رو الگوري انسان در و دوره خود فكر و عقيده خود گهرینه اف انسان وصا او تقليدا وان جواناي قبولي. والخلاف ان ما في الايمان مقلد الجازم ده افيكو عقيده خود بحقيقه بشكل قطعي باور كريه اما افيكو شك و شبهه ده عند مسألة خوي عقيدة ده باورية ده شك وشبهة ده ظن عقيدة إنسان شك وشبهة ويا بعقيدة جناية قبولي أو إنسان مسلمانة يعني هر حضور خودي بإيمان وهر حضور خودي في شكل هانيكي. Dî Xwedê Teala gotiye emme şak ve zanu fe muttefaqun ala ademi sihheti imanihima. Însanê şek û zannê de be ittifaq hatiye kirin di nav ulema de ku ew eqîde jê nayê qebûlê. والخلاف في إيمان المقلد إنما هو بالنظر لأحكام الآخرة وقتا ku em bêjin îmana muqellidî jê qebûl e ya neqebûl e em di heqê ku li axiretê jê qebûl e ya neqebûl e. Yanî di axiretê de wê Xwedê jê qebûl ke wê eqîda wî, wê ji ezabê Xwedê ji cehennemê bê muhafezekirin yan na, ha îxtîlaf li ser vê ye. Ve fîma indallahi li ba Xwedê ka ew îman jê tê qebûlê nayê qebûlê. Ve ema bin nezerî îla ehkamid dunya ema bi nezer bi bal me insana ve di dunyayê de feyekfî fîha el-îqraru feqet. Hema yekî ku bê eşhedû en la îlahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah A, em bi qelbê wî nizanin yê ku kelîma şadê li ba me bîne, em ê bêt musulmanî. Ama ew insan bi ger heqîqî baweriya wî heye ya tine ye, a ew îdî li ba Xwedê ye. Ha, îdî wê Xwedê te ku baweriya wî hebe Xwedê jê qebûl e, baweriya wî tine be Xwedê jê qebûl qebûl nake. Ama em ê ku kelîma şadê li ba me bîne li mêj bike, em ê bêjin tu musulmanî. İdî Xwedê Teala tewfîqa me tev de bide ji a rasre Xwedê Teala Rabbê kainatê yanî heqîqe yanî bawerîke eqîdeke tehqîqî heqîqî rast durust Xwedê Teala bike nesîbê me û we û temamê misilmana. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Heta bernameke nû û tev emanetî Xwedê bin.